Jalan tarekat ahli sufi itu, yaitulah jalan yang menggemarkan seseorang akan perkara akhirat dan membencikan ia akan perkara duniawi dan menyampaikan orang itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sambungan ata beungoh baroe, tanyoe ureuëng nyang udeb dalam dunia nyoe, ureuëng nyang beuribadat ataupun ureuëng nyang tajalani keuhidupan geutanyoe bak tamita ridha Allah ngat mulia geutanyoe singoh bak uroe kiamat, han jeuet han lé geutanyoe beutamuphom deungon ajaran peulajaran nyang na dalam ileumèe tarekat. Artinya, ahli-ahli ibadat nyang lé ureuëng nyan neugolong nama ureuëng nyan deungon, yaitu para ahli sufi. Nyang geukheun ahli sufi ureuëng nyang hana uroe hana malam, keucuali nyang geupeurhatikan lé ureuëng nyan deungon peukara peugleh até. Hana su'udzan teuh keu gob, hana lé geutanyoe macam-macam that dalam donya nyoe. Hana namimah, hana dengki, hana iri. Pakon? Kareuna nyang geuajari bak geutanyoe seumata-mata tawakal 'alallah. Tawakal nyan buet ureuëng meuiman. "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Meunyoe gata ureuëng nyang beriman, maka pulang lé gata urusan gata bak Allah. Jadi, keusimpulan jih adalah seseorang itu yang tidak mau menjalani akan tarekat sufi. Ureuëng-ureuëng nyang han tem peureumeun masalah peugleh até, nyan beurarti tanda alamat dalam donya nyoe ureuëng nyan adalah kureueng iman deungon Allah, kureueng iman deungon Rasulullah, kureueng iman deungon uroe kiamat. Nah, timbul peurtanyaan, pakon teuma meunyoe hana tatem meurunoe ileumèe sufi nyang geutanyoe geukira ureuëng kureueng iman? Pakon teuma meunyoe geutanyoe hana tatem meurunoe ileumèe sufi, ileumèe nyang peugleh até nyang geukira tanyoe ureuëng nyang kureueng iman ngon Rasul, ataupun ureuëng nyang kureueng iman deungon uroe kiamat? Peue teuma alasan? Meunyoe han tatem peutimang tarekat ahli sufi, han tatem jalani tarekat ahli sufi, geuanggap geutanyoe manusia nyang kureueng dalam keuimanan, baik iman keu Allah, baik iman keu Rasulullah, dan juga iman keu uroe kiamat. Nyan meunyoe tateumanyong. Neujaweueb, boh kiban han lagée nyan. Inoe meunoe. Geutanyoe tameuiman deungon Allah, meuiman deungon Rasulullah, meuiman deungon uroe kiamat, tameuiman deungon Kitabullah, tameuiman deungon malaikat, dan tameuiman lé geutanyoe deungon qada dan takdir Allah. Meunyoe lagée nyan tapeugah lé geutanyoe, hana mungken lé geutanyoe bisa tataslim, tateurimong beugleh até teuh, tateurimong beulapang dada di ateueh peunutoh nyang geujok lé Allah. Ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Nyang teujadi dalam donya nyoe mandum keuheundak Allah. Hana meudaleh deungon makhluk. Walaupun na diusaha lé makhluk deungon beumacam-macam usaha, tapi geutanyoe beutayakin, beutayakin buet nyang dipeubuet lé makhluk la darra wa la naf'a. Han ék dipeumudarat, han ék bi manfaat. Karena mandum dalam pertolongan hadarat Allah. Bahkan Allah Taala na neupeugah dalam hadis kudusi, geunaseuhat geutanyoe aneuëk Adam, "Ya ibna Adam, wahai aneuëk Adam, la takhaf ala sultani, bék gata jak takot di ateueh keurajeuen lôn, bék gata jak peugundah droe di ateueh keukayaan lôn, Seulama keukayaan lôn mantong na, seulama gudang lôn mantong teuhah, maka beutayakin lé gata, lôn nyang ék bantu gata, lôn nyang ék tulông gata, neupeugah lé Allah. Seusungguhnya keurajaan-keurajaan nyang na dalam donya, daripada makhluk-makhluk lôn, nyan awaknyan han ék jipeutimang lagée lôn peutimang, neupeugah lé Allah. Nyan dalam hadis kudusi. Nyan meunyangkot masalah nyan deungon masalah qada dan takdir Allah. Óh lheueh nyan dalam Al-Quran ka lheueh tapeugah goe sabe-sabe, saban tanyoe sit meudaleh ngon donya nyoe ngon peukara keubutuhan teuh. Adak beurangkaban that takarat tajak mita lé geutanyoe, laba geutanyoe teutab lagée nyang ka geujok lé Allah. Tajak lakée leubeh bak nyan hana mungken meutamah kareuna memang hana dalam ileumé Allah. Jadi ureuëng nyang han ék geupeugleh até, geuteurimong deungon seuyakin-yakinnya, deungon seuhaluh-haluhnya peue mantong nyang ka lheueh geumeujanji lé Allah, nyan ureuëng nyan geuanggab ureuëng iman. Jadi payah tameurunoe tanyoe. Bék jeuet teumasalah seumayang tok. Tanyoe meunyoe masalah ileumé syariat, masalah boh jakeuet trok padi saboh reugam tateuoh weuek. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe masalah ileumé fiqah, nyan hana masalah nyang hana glah bak geutanyoe. Teutapi keuhidupan geutanyoe, di taseumayang na. Tanyoe taseumayang, peue tapike tanyoe bak seumayang nyan hana tasawuf. Na lah tasawuf jih. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Lang-lang seumayang nyan dalam seumayang na tauhid. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin." Nyan tauhid nyan. Tapujoe droe bak Allah. Na jiôh lé Allah Taala ngon tanyoe. Étna tau, meunyoe teukeudi taneuk peugah, taneuk woe bak Allah Taala, hana payah tajak jiôh-jiôh that. Antara kamu dengan Allah adalah antara dirimu dengan tempat sujudmu. Nyoe teumpat taduek nyoe. Nyoe inoe tanyoe taduek. Étna jiôh peuduek ulée bak talak. Peugön peuduek talak bak tika musala. Insya Allah Taala, lé geutanyoe akan deuh nyata nyang bahwa hana pat tameungadu laén keucuali bak Allah. La syarika lahu, wa bidzalika umirtu. Nyan tauhid geutanyoe. Dalam keuhidupan tanyoe, tanyoe boleh takheun lom, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan ata nyan mandum itamong dalam ajaran ileumé tasawuf. Karena ibadat nyang geutanyoe peubuet ibadat zahiriah. Meunyoe teukeudi ibadat zahiriah nyan hana glah deungon peurasaan batiniah, tapeuglah lé geutanyoe, peue teuma tapeuglah, tapeumeukleh-meukleh. Ibadat batin-batin tanyoe. Meuratéb-meuratéb. Até taistighfar, taistighfar. Takheun ngon syariat. Hana trok lé geutanyoe pada tarekat. Kiban hana trok pada tarekat, kan lagée geuyue tapeubuet. Nyan sia-sia. Jadi, ureuëng nyang hana geumeurunoe ileumé sufi, maka ureuëng nyan neuanggab ureuëng nyang kureueng iman deungon Rasulullah. Tanyoe tameuiman ngon Rasul, seudangkan ileumé tasawuf hana jeuet teuh. Mampu meudaleh kureueng iman tanyoe ngon Rasul? Hai Rasulullah, ka lheueh neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn nyoe neuutus lé Allah Taala untuk jak peubeutôi akhlak ureuëng. Han gét akhlak tanyoe meunyoe hana taturi nyang toh nyang nyoe akhlak. Akhlakul karimah. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Tuboh tanyoe manusia memang ka gét geupeugét lé Allah, lam Quran ka lheueh neupeugah, "Khalaqal insana fi ahsani taqwim." Makhluk termulia, makhluk paling lagak dalam segala bentuk nyang neucipta lé Allah. Hana nyang leubeh sempurna ciptaan nyang ka neucipta lé Allah keucuali memang manusia. Ahsanu taqwim. Sebaik-baik keujadian nyang keu makhluk. Makhluk yang bernama manusia, pajan geutanyoe manusia mulia? Meunyoe berfungsi akal, meunyoe berfungsi até, meunyoe taék tapeutalu nafsu, meunyoe lé geutanyoe hana bersekutu dengan syaitan, nyan barô göt geutanyoe. Makanya Nabi kan na geumeudoa, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, neupeugöt até lôn, ya Allah. Neupeugöt asoe dalam lôn. Neupeugleh até lôn. Neupeunyata lé Droeneuh, ya Allah, dalam até lôn akhlak nyang jroh, akhlak nyang göt. Ha, Allahumma ahsin khuluqi, ya Allah, ciptakan, berikan kepadaku seahsan-ahsan khuluq. Khuluqnya asoe dalam. Kama ahsanta khalqi. Sebagaimana Droeneuh, ya Allah, ka neupeugöt beuntuk tuboh lôn. Nyan tasawuf. Óh lheueh nyan lom, meunyoe tanyoe hana tameurunoe iéleumé nyang geuboh nan deungon iéleumé sufi, geukira tanyoe ureuëng kureueng iman ngon akhirat. Pakon kureueng iman ngon akhirat? Hai teungoh uroe kiamat nyang geuteurimong lé Allah Taala nyang gleh-gleh. Na taibadat uroe malam tanyoe, nyoe buleuen Ramadhan tapuasa ka lhée uroe nyoe. Tameudoa beutrok. Ék jeuet keu buet puasa tanyoe. Meunyoe tapuasa tanyoe ngon ria-ria teuh. Tapuasa lé geutanyoe kon lagée neuyue lé Allah. Tapeubuet lé geutanyoe kon lagée nyang neuatô lé Allah. Itheun deuk lé badan, tapi até tanyoe trôi. Kiban até trôi, tadengki keu gob. Ha, tanyoe teutangieng nikmat gob, ka susah geutanyoe, ka meunoe, ka meudeh, sang-sang teuka seunang gob. Beutôi keudeh susah até tanyoe. Ha, han teungeut teuh bak taéh, gadoh tapeugah, tasot. Taribah meunoe, taribah meudeh, tafitnah sagoe nyoe, tafitnah sagoe jih. Ha, tanamimah keunoe, tanamimah keudeh. Nyan hana tinggai sapeue teungoh uroe kiamat. Jadi, ureuëng nyang geupeucaya na kiamat, ureuëng nyan akan berusaha sekuat tenaga untuk geupeuseulamat até gobnyan daripada hal nyang dapat mendatangkan kerugian teungoh bak uroe kiamat. Maka tameulindonglah bak Allah. Tabeuseuring tameudoa lé geutanyoe lagée neumeudoa lé Rasulullah. Nabi neuajari geutanyoe, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, neupeugöt jiwa lôn, ya Allah. Ya Allah, neupeujeuet até lôn, ya Allah. Até nyang jroh, até nyang göt, até nyang sempurna. Sebagaimana, ya Allah, Droeneuh ka neupeusempurna, puna ni, tuboh zahiriah lôn. Nya, meunan. Karena jalan tarekat ahli sufi itu, itulah jalan yang menggemarkan kepada akhirat. Pakon geukira tanyoe meunyoe hana jeuet iéleumé tasawuf bacut? Tanyoe geukira ureuëng nyang hana peucaya keu uroe kiamat, ataupun kureueng tanyoe beriman dengan hari kiamat. Hai meunoe. Lam iéleumé tasawuf keuh iéleumé nyang geupeuingat geutanyoe ngat roh taingat keu akhirat. Iéleumé tasawuf, iéleumé nyang sabe-sabe geukarat geutanyoe, bék lalée lam donya nyoe. Hai manusia hai, bék lalée gata lam donya. Tajak beubagaih, bék tadong-dong. Bék gadoh tapreh po nyoe, tapreh po jih, bék gadoh lé geutanyoe tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, umu jak aju-aju. Tanyoe tuha teulaju-laju, badan teuleumoh laju-laju. Mata geutanyoe meuri kabur bacut-bacut, punyueng teuka meuhi, puna ni. Ha, ka meuhi kureueng trang, tu'ôt teuka leumoh. Boh peue taduek teuma lom. Sehingga han tatem kada seumayang, kada seumayang nyan kon keu donya tok. Memang, Nabi na neupeurintahkan bak para sahabat-sahabat awai, teumasok Rasulullah neupeugah bak Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bissalah." Hai Aba Hurairah, hai Abu Hurairah, lôn peugah bak droeneuh, neupeuingat sabe aneuk ahli keuluwarga droeneuh, beuitem seumayang siuroe simalam limong watée. Man keuluwarga Abu Hurairah hana geuseumayang. Na. Pane na geujak pre seumayang di sahabat? Man pakon si Nabi geujak peugah geuyue jaga ahli keuluwarga Abu Hurairah beuna seumayang? Nyang neuneuk peugah lé Rasulullah, "Selalulah engkau mengingatkan ahli keluargamu supaya mereka membenarkan salatnya." Tanyoe lam seumayang takheun la syarika lahu. Titrok lam até teuntèe laén lom. Bak babah teuh la syarika lahu. Ha, óh lheueh nyan lheueh taseumayang lé geutanyoe, pikeran geutanyoe kon lagèe la syarika lahu. Ka tagantung harapan meunoe, tagantung harapan meudéh, taharab bak po nyoe, taharab bak po jéh. Sang-sang lé geutanyoe meunyo teukeudi hana makhluk, hana cara tapeutheun droe udép lam donya nyoe, nyan salah rayeuk. Ha, bahkan geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, alangkah sangat berbahaya. Syirik zahir bahaya. Syirik batin juga bahaya. Ha, nyang teuh syirik batin, menggantungkan harapan pada makhluk Allah. Teuh menggantungkan harapan bak makhluk Allah. Tanyoe susah teuma hana droe teuh. Nyang meuhana teurumpok pajoh busawo susah that dong peugah pih. Paki Allah tangku ék seulamat puasa. Ha, nyan teuh tapajoh busawo tamah tanyoe. Pakon? Yo teukeudeuek cot uroe treuk. Sang-sang ka teuntèe panyang umu teutrok baca uroe. Ha, jieb ié trok dua lhèe boh gayông. Óh lheueh nyan meutaplueng-plueng treuk bak mon sakét nyan. Nyang kai tailanya droe keudroe teuh. Memang dalam kesehatan, geuyue jieb ié buleue, geuyue meunoe, geuyue meudéh. Tapi, nyang ata tanyoe peulaku nyan adakah berfaedah lagèe tujuan geutanyoe? Han. Hana berfaedah. Na péng tanyoe jai that. Hawa teumeunoe, hawa teumeudéh. Dum ureueng le péng, sapeue hana geureumpok cok, sapeue hana geureumpok peulaku. Jadi lé geutanyoe geuajari geutanyoe bèk sampai gagal akhirat. Ha, lam ileumèe tasawuf, geuajarkan geutanyoe bèk gagal akhirat demi donya. Makanya ureueng nyang han tem meurunoe ileumèe tasawuf nyan hana peue tapeugah keu akhirat ureueng nyan. Tapeugah hai neuibadat. Peue that tapeulalè droe lam donya nyoe, umu jak aju-aju, nyoe hana trép tanyoe meuninggai teuh. Nyang geuseuôt lé ureueng nyan, man lôn tok meuninggai kah han. Tajam ju keudeh geuseuôt. Ilôn ka kupike keu kiab keu maté nyan bèk peue lagèe kah. Kapan-kapan ka lheueh kubloe, seumayang saboh rakaat tan. Puasa meusiuroe na. Geumupat uroe malam geuh roh geuh nyan sabe lam kawan. Ha, geupeugah droe geuh, ureueng ingat keu maté. Kiban bèk taingat keu maté. Tajak binéh lampôh jeurat. Ha, kana roh lôn sabe péh-péh peue ngeurunda, ureueng agam. Ha, ureueng inong geuseuôt hai kana roh lôn. Ha, puna ni, ha, pukheun boh. Macam-macam tu ya. Bak gapeuh. Bak gapeuh ureueng meuninggai. Ha, sering ilôn. Ha, roh lôn lam buet nyan. Na roh lôn teumanoe manyét, roh lôn ureueng kueh kubu. Ha, kuburan gob tinggai kueh. Kuburan droe hana meujan lom. Nyan hatta nyang lagèe-lagèe nyan kareuna hana ingat keu akhirat. Ureueng nyang ingat keu akhirat, teuntèe saja ureueng nyan geuingat keu maté. Peue teuma faedah ingat akhirat? Peue faedah meurunoe ileumèe sufi? Peue faedah lé geutanyoe tameurunoe ileumèe tasawuf? Ngat ingat keu akhirat. Ingat keu akhirat berarti ingat geutanyoe keu uroe bangkét. Peue teuma uroe bangkét nyan, nyan keuh uroe kiamat. Kiban hi uroe kiamat? Lagèe Saidina Ali peugah. Peue neupeugah lé Saidina Ali? Di antara haba Saidina Ali, neupeugah lé Saidina Ali, ha, "Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza." Dunia tempat beramal, sedangkan uroe kiamat adalah tempat beunalah. Óh lheueh nyan antara geutanyoe deungon akhirat na barzakh. Antara tanyoe ngon uroe kiamat singoh, antara dunia deungon akhirat, na alam nyang geuboh nan deungon alam barzakh. Peue alam barzakh? Alam menunggu kapan kamu datang ke akhirat. Pat teumpat jih? Hideh. Ha, iyup teumpat duek nyoe. Beurangkaho jeuet tajak. Beurangkaban manyang rumoh tanyoe lam donya nyoe, teutap geutanyoe woe lam tanoh. Beurangkaban hebat pangkat geutanyoe, teutap trok geutanyoe keudeh dalam alam barzakh. Hana hebat ureueng lam donya nyoe. Beupresiden that ku, lôb lam tanoh. Mampu lom geutanyoe ureueng biasa. Pulom lé geutanyoe ureueng nyang hana sapeue na. Maka ileumèe nyang na nyang geukategorikan ileumèe tasawuf, nyang geukheun sufi, engkau itu suci perjalananmu, zahir dan batin. Nyang ada dalam pikiran geutanyoe beuseulamat teusingoh uroe kiamat. Watée geutanyoe teuingat keu uroe kiamat deungon ata nyang tameurunoe nyoe, beurati lé geutanyoe akan tapeugöt ibadat teuh. Lheueh taibadat, tausaha ibadat nyan bupah. Nyan ka peureulée keu ileumé fikah. Jadi na ureuëng geumeurunoe sufi dak. Awak geujak keu nyang na bak meutabah beujaroe geusikrek, awak krek guhom tabah keudroe. Ha, teugeujak na geungieng taho geutikui. Ha. Meuri keudeh saleh. Puasa meusiuroe tan. Ha? Ha. Ataupun kan, ibadat bacut hana. Teutanyong lé ureuëng. Hana seumayang kok, teuh kuingat keu akhirat. Susah lôn that nyoe. Ha, gob geupeungeut laju. Mangkam bahaya. Nyan geukheun salek nyang salah. Salek buta. Ureuëng teuingat keu akhirat hana geuibadat nyan salah. Watée tanyoe teuingat keu akhirat, beurati lé geutanyoe roh taibadat. Watée roh taibadat, nyan ka peureulée keupada ileumé fikah. Kiban cara puasa nyang beutôi, nyoe teungoh buleuen Ramadhan, kiban cara tapeubuet amal keubaikan, kiban cara lé geutanyoe bak tapeubuet nyan beuseumpurna, taneuk baca seulaweuet. Ha, nyoe ureuëng droen ka lheueh neucok tarekat seulaweuet, teumasok tarekat raja seulawat. Ha, teumalam Jumat. Ha, meunyoe pekan teumalam tabaca sigoe rot. Ha, lheueh taraweh lé geutanyoe hana gabuek-gabuek woe. Hai duek lam donya nyoe cit ingat keu akhirat. Ha, ho teuneujak teuma. Ha, lam buleuen Ramadhan, adak taéh that teupoh peue ka payah tabeudôh cit. Ha, oh meunyoe pekan. Ha, meunyoe neutem. Ha, jeuet insya Allah. Ha, lheueh taraweh, teumalam. Ha, soe nyang na. Soe nyang tem, ha, neumé buku nyang ka lheueh neucok uroe nyan, ha, tabaca, ha, raja seulaweuet. Ha, leubeh-leubeh, ha, geutanyoe ureuëng nyang hana gét muphom deungon peukara beumacam-macam ileumé tarekat. Na ureuëng teumanyong, ha, ai Teungku, ilôn hana tarekat sajan lôn. Artinya hana tarekat nyoe, hana tarekat jih, hana lôn tuoh cara meunoe, hana lôn tuoh cara meudeh. Seudangkan ilôn adak ban barangkaban teungoh lôn ilah daya, lôn useuha ilôn beutrok bak ridha Allah. Peue atra nyang jeuet lôn peulaku ilôn seuhingga ilôn ngat lôn tuoh, ha, mubacut cara woe bak Allah Taala. Ha, pakon teuma droe hana reumpok na tarekat geutanyoe? Boh kiban lôn mita tarekat, kiban lôn amai tarekat Teungku. Lôn ureuëng gampông, lôn ureuëng susah. Na lôn mita, na pajoh, kadang-kadang ka hék lôn mita. Ha, bèk ilée tapeugah leubeh, meu keu lôn pajoh kadang hana. Adakah lôn nyoe ureuëng nyang gagal dalam dunia nyoe? Geujaweueb, hana. Meunyoe gata peureulée beutrok, na cara, jalan pintas. Ha, tanyoe hana jalan nyoe, hana jalan jih. Teuh jalan pintas, perbanyakkan salawat kepada Rasulillah. Ha, beuleu tameuseulaweuet. Karena seulaweuet nyang tanyoe baca nyan, hebat deungon seulaweuet. Meunyoe seumayang, beumeuhadab kiblat. Puasa, beuna niet. Beuna niet malam, nyan na han sah. Óh lheueh nyan puasa, le that payah tajaga nyoe, tajaga jih. Beda deungon seulaweuet. Nyoe bèk salah-salah deungoe, bèk treuk meuseulaweuet tok taraweh dan lé. Ha, sabab payah tapeugah mandum bak ureuëng droe na amai dumpeue. Ha, sabab tanyoe peureulée tanyoe pahala beujai. Ha, pahala beujai amai bèk na. Pane mungken nyan. Jadi geupeugah bak geutanyoe, perbanyakkan salawat. Karena salawat itu satu amal kebajikan yang tidak banyak pertanyaan, bahkan tidak ada pertanyaan sama sekali untuk neuistijabah lé Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Pajan tameuseulaweuet teutap geuteurimong lé Allah. Suci badan hana suci teutap geutueng seulaweuet lé Allah Taala. Cuman meunyoe ka tameuseulaweuet, geuyue meuseulaweuet beugöt. Ha, kiban seulaweuet beugöt? Ha, kon göt irama eungkôt. Seulaweuet nyang tanyoe baca nyan, le macam jih seulaweuet, le lafaz-lafaz seulaweuet. Nabi neukheun, ha, dalam hadis Tabrani, "Idza shallaitum alayya fa ahsinu shalawatakum." Kalau kamu ingin bersalawat, wahai hamba Allah, umat lôn, meunyoe gata taneuk meuseulaweuet keu lôn, maka baca lé gata seulaweuet nyang paleng lagak nyang gata tuoh. Ha, meunan neupeugah Nabi. Neutanyong lé sahabat, "Pakon meunan ya Rasulullah? Keupeue meucéh seulaweuet nyang brat lagak?" Neujaweueb lé Nabi, "Li'annakum la tadri ayyu salawah urida alayya." Karena gata hana taturi nyang teuh seulaweuet nyang gata baca nyan, di antara seulaweuet nyang gata baca nyang geuintat keu lôn lé malaikat. Ha, jadi karena lé geutanyoe seulaweuet nyan langsong geupeutrok lé Allah inoe dalam donya. Tameuseulaweuet keu Nabi lam donya nyan pajan trok seulaweuet nyan? Inoe tameuseulaweuet, inoe trok. Ha, jadi bék sampai seulaweuet nyang tanyoe baca nyan, ha, kureueng lagak. Man nyang teuh teuma seulaweuet nyang lagak, ha, ka tabiasa-biasa tabaca nyan. Ha, lagée nyang na bak buku Samadiyah, nyan ka tameutarikat lé nyoe, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam." Ha. Maka ureuëng nyang le meuseulaweuet, ureuëng nyan bagaih trok bak ridha Allah. Watée ngon beureukat tameuseulaweuet, meuseulaweuet nyang le seulaweuet, keu lheueh buet leumah lah nyata jalan keubaikan bak geutanyoe. Meunyoe hana deuh jalan keuhidupan teuh, meunoe kon, meudeh kon, ho nyang tajak hana beutôi, peue nyang tapeubuet sabe lé geutanyoe dalam keuadaan kureueng faedah. Ah, meuseulaweuet beu le. Insya Allah. Ngon beureukat seulaweuet nyan, insya Allah. Óh lheueh nyan beujai tabaca kulhu. Leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan ilôn sit lôn peugah. Peue teuma pakon lôn peugah? Tugaih lôn peugah. Tugaih lôn peuingat. Takheun kulhu sigoe trok, Pak. Ha, geupeugah lé Rasulullah, barangkasoe mantong nyang baca kulhu sekali, maka barakahlah hidup orang baca. Tabaca dua goe. Ha, dua goe teuh nyang tabaca kulhu. Siuroe simalam teuh tabaca dua goe teuh. Maka keberkahan untuk orang baca dan geutamah lé Allah Taala keberkahan untuk keluarga. Tabaca Samadiyah lhée goe trok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Lhée goe tabaca. Maka beureukat jiran teuh. Ha, nyan meunyoe teukeudi tabaca lhée goe, keudroe teubereh, keudroe teubeureukat, aneuëk keuluwarga beureukat, dan tabaca lhée goe, ureuëng-ureuëng sampoe rumoh beureukat udeb. Tabaca jai, mantong gampông. Mana goe beureukat lah, awak tulak beureukat pih kok jai. Ha, jadi meunyoe teukeudi tameutem-tem nunggu bereh. Nyoe hana bala raya-raya that. Kan kareuna na Samadiyah Teungku rata gampông. Ha, paleng kureueng asai ka na ureuëng meuninggai lam gampông nyan ka na ka trok tanyoe antara laén. Tajak baca kulhu. Ha, tajak baca Samadiyah lé geutanyoe. Nyan ata nyan akan berfaedah keu geutanyoe, baik di donya dan di akhirat. Jadi, ilmé sufi, ilmé yang mengajari untuk cinta akhirat. Dan ilmé sufi adalah ilmé untuk geuajari geutanyoe jangan terlalu mencintai dunia. Jadi, meunyoe geutanyoe ka na ilmé nyoe, nyan ngon donya nyan geutanyoe ék talah droe tabacut-bacut. Peue makna lah droe akan geuajari geutanyoe untuk keudéh miyueb? Kon jak peubloe rumoh-rumoh jak éh lam seumeujid hana geuyue lagée nyan. Hen, artinya, sesuaikan duniamu dengan kebutuhan hari-harimu. Sesuaikan duniamu dengan hajat engkau di dunia seala kadarnya. Sambilan engkau mencari akhirat, maka dibolehkan engkau mengambil dunia seala kadarnya. Cok donya bacut, na ahli keuluwarga geutanyoe. Meureumpok breueh tanyoe uroe nyoe saboh sak, nyang habéh tapajoh ét siuroe nyoe padum boh mok. Saboh mok iteuingoe teuh, lhée boh mok nyang habéh tapajoh. Nyan ka lheueh na aneuëk, ka lheueh na peurumoh. Meureumpok breueh saboh sak, nyang laén tamé bagi ju. Nyan, nyan. Nyan bék lé talakée amoe, breueh keuriet teuh. Ha? Peugah tanyoe tinggai keu akhirat. Ha, peugah tanyoe, ha, taibadat. Ha, keudeuk meulimpah yo teuh. Ha, padahai óh watée lé geutanyoe meuninggai sapeue tan tinggai teuh lé. Nyan beutanda tanyoe beuseuring tatanyong-tanyong bak droe teuh. Taulang ata beungoh jih, meunyoe lé geutanyoe ka geuneuk peugét lé Allah nyoe ngon tabeuet-beuet nyoe ka tadeungoe, deungoe, deungoe, deungoe ju ilée. Óh watée ka tadeungoe, berarti tanda tanyoe alamat ka keuneuk gét. Pajan jadeh gét? Meunyoe biet gét teuh, ka geutueng lé Allah, "Iza aradallahu bi abdin khairan," meunyoe biet Allah Taala ka geutueng tanyoe keu ureuëng gét, "fabasaruhu ala uyubin nafsi," geutanyoe akan sangat yakin nyang bahwa jiôh that mantong tanyoe deungon ridha Allah. Ha, sehingga lé geutanyoe watée ka teuingat teuka tateupeue droe peunoh deungon keukurangan, ka talakée keuseumpurnaan bak Allah. Watée tanyoe ka tateupeue droe dalam keukurangan, ka talakée peulindungan bak Allah. Watée tanyoe ka tateupeue droe peunoh deungon keukurangan, le that aéb-aéb nyang han trok keumuliaan keu geutanyoe nyang geubi lé Allah. Pakon le that hijab? Pakon hana mulia geutanyoe? Han trok mulia nyan bak geutanyoe. Geubri ka geubri lé Allah, lagée arsalnaka rahmatan lil alamin na. Nabi Muhammad ka lheueh geukirém lé Allah. Ajaran Nabi ka lheueh geupeutrok lé Rasulullah. Ajaran Allah Taala ka lheueh geuintat lé Nabi Muhammad, ka lheueh geubantu lé para sahabat. Mai tanyoe hana goe tareumpok rasa teunang lam Islam nyoe. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Islam adalah solusi untuk kehidupan. Mai tanyoe lagée-lagée hi hana solusi goe. Kon hana solusi syedara meutuwah. Peue cit? Hana jadeh geujok bak geutanyoe lé Allah Taala meukaleueng-kaleueng raya-raya that bintéh sajan teuk. Ha, kon bintéh pura-pura, kon tiplek, kon papeuen. Boton. Peue boton? Desya nyang na lam tuboh tanyoe, itulah penghalang untuk engkau bisa menikmati indahnya Islam, indahnya ajaran Islam. Ha, jadi, beuleu ta-istighfar. Ha, ti uroe-uroe, dang-dang teungeut ataupun sira taduek-duek, bék tapeugah ata nyang hana peureulée. Ha, ta-istighfar, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim." Hai takheun rayeuk, takheun lam até. Ha, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," ataupun "Sallallahu ala Muhammad." Óh lheueh nyan, sira taduek-duek, meunyoe teukeudi hana buet teuh. Ha, na buet, até ala kadar buet nyang tapeubuet. Lam até tanyoe, "Allah, Allah, Allah." Ha. Kan na tarekat bak geutanyoe. Ha, ureuëng droe na neucok tarekat Naqsyabandi. Ha, tarekat ratib kalbi, ratib até. Allah, Allah, Allah. Lam até tideh. Ha, semoga nyang tapeugah nyoe na faedah keu lôn, na faedah keu droeneuh. Keusimpulan, Ileumèe tasawuf adalah ileumèe nyang peutrok pikeran geutanyoe keu akhirat. Na peureulèe ileumèe tasawuf? Bagi ureuëng nyang peureulèe keuseulamatan uroe kiamat, pasti geujak meurunoe ileumèe tasawuf. Watèe ka peureulèe geutanyoe keu uroe kiamat, berarti tanyoe peureulèe amai. Óh watèe peureulèe amai, hanjeuet ibadat meunan-meunan. Ka tanyoe meurunoe ileumèe fiqah. Watèe ka tameurunoe ileumèe fiqah, keu soe taibadat? Taibadat keu Allah. Ha, ka tameurunoe ileumèe tauhid. Maka lhèe boh ileumèe tidak bisa dipisahkan. Tauhid, tasawuf, fiqah. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe hana lhèe boh ileumèe nyan, sabe-sabe udép lam masalah. Ngon tameurunoe ileumèe tasawuf, maka akan trok pikeran geutanyoe, deuh nyata bak até tanyoe, deuh nyata bak mata tanyoe, deuh mata, deuh nyata dalam kehidupan tanyoe. Dunia ini memang tidak ada berfaedah kecuali dunia yang geutanyoe jadikan kepada akhirat. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون